Hai, haino hai chini TWF ni president thaising kok sai, energetic khe kok sai klangkha, bono bo ang hambai yapharo. Tai chwng joto sio tini chini third foundation day Tipra Motha Party ni. Chwng 2019 ni 5th February o Malancha Niwas ni simino chini chengmani, chini bubagra ni leadership ni bisingtwi, chini Tiprasa ni mantai soktai manrwna bagwino bubagra hao nokhorwi chini Tiprasa dophani mantai soktai no manrwna bagwi choba khainani bagwi bo o platform choose khai chwng nokhorlaimani. Chini omo party ya, basically chini omo wngkha Tipra Motha Party wngkha chini Tiprasa ni mantai soktai manrwnani kaisa platform. Omono aswk bosor chwng 70 bosor romwi nijini hao je chini mantai soktai maya wng tongmani, omono manrwna bagwino bubagra hao nokhorjak. Omono chwng haikheno bubagrano logi rima thangnai. Chini thansani phanno chwng teibo bubagrano ukluk twi tongwi bono phan kwbang khaima thangnai. Je bubagra sao bini kokno khnaui chwng bini logi ukluk ukluk bini bono bwskango tonwi chwng bono logi rima thangnai. Karon ki bubagrani bisingtwino tai chini tao thansani phanni bisingtwino chini mantai soktai chwng manai bwskangni salo. Omono tini aswk kok saglak ang, joto kok chini bubagra norokno sai khwnarwnai. Chini bubagra last o kok sanai, bubagrano joto kisu kok khulugwi chini message bo tini riklangnai, kok kaham saiklangnai, bini kokno khwnadi kaham khe. Karon ki chwng sikla rok hwnkhe bubagrano chwng thwiyasak logi ri thanai, karon ki bubagrano chwngno youth rokno phan rwo ebong chwngbo bono haikheno ukulugo tongwi bwskang salo phan rwi thangnai. Omono chwngno kok sasinai ang o thaisa thaini kok. Tai tini hakchal sampani oro ani rwchapnai khorang kwtwi bai ani takhuk song rwchapnai kwrwng rok ani media takhuk song jotono no o jorao chini bisik tam pungmani Tipra Motha achaimani salno rwgwi ang jotono no ani okra rokno khuluma, sak chalai rokno chibai yapharo. Chwng Tipra Motha chini bubagra songchai rikha. O songchamani yagulo bisisa phano kayaui no chwng ADC hapang mankha. Aboni bagwi chwng chini bubagrano belai belai hambai mario. Karon bubagrani jarwi chwng ADC hapang mano. Aboni yagulo bisik tam kayaui no chwng tam mankha chini Tripura ni jottoni sai second largest party hinjagwi Bidhan Sabha ni birodhi dolo neta 13 jona ek lagato MLA manwi chwng Bidhan Sabha o chwng second largest party hinjaka. Abo saboni gunoi jotto chini bubagrani gunoi bubagrano chwng 14 lakh Tiprasa rok jotto borom riwi hamjagwi jotto thansani mari phunukmani bagwi chwng tini oro tabukbo chini Tipra Motha 3 bosor pungmani yagulono a pungya sini se chwng recognize party wngwi thangkha. Abo chini bagwi kaham ya diba? Aboni sai phano ang ani TWF ni bukhuk songno kai teibo hambai mario, tamle hima ba wansani koko kaisa tongo, আমরা রাজি, চুলও বাজি। আমরা মহিলারা সব কিছু করতে পারি, সংসারও চালাই আমরা, রাজনৈতিক জীবনেও আমরা সব কিছু করতে পারি। সেই জন্য আমাদের মহারাজ আমাদেরকে সিম্বল দিয়েছিল যে আমাদের টিডাব্লিউএফ সিম্বল কি আছে? দুইজন মহিলা, দুইজন মহিলা খাড়াং করে হাত মিলিয়ে দাঁড়িয়ে রয়েছে আমাদের সিম্বলে। সেই সিম্বলের প্রমাণ করে দিয়েছে আমাদের মহারাজ। গত 23 নির্বাচনে আমাদের টিডাব্লিউএফ থেকে সাকসেস হয়েছে, দুই দুইজন এমএলএ আমাদেরকে দিয়েছে আমাদের মহিলা। সেই টিডাব্লিউএফ আমাদের প্রেসিডেন্ট ছিল স্বপ্না দেববর্মা এবং নন্দিতা রিয়াং। সেই টিডাব্লিউএফ থেকে আমরা দুজন আমরা এমএলএ পেয়েছি। সেটা দীর্ঘ বছর আমরা বিভিন্ন রাজনীতি করেছি, কিন্তু মহারাজ ছাড়া কেউ কোনো সাকসেস করতে পারেননি। আমাদের সামনে আমাদের মহারাজ আছেই বলে আমরা আজকে আমাদের মহিলা থেকে দুই দুইজন বিধানসভাতে প্রতিনিধি পাঠিয়ে পেয়েছি। সেই জন্য আমরা মহারাজের শতকোটি প্রণাম জানাই। khajani takhuk tei bukhuk song, ani TWF ni bukhuk song, kha baina kok kwrwi, kha thwina kok kwrwi, bwskango saboni kwpal, bobo hai khe rangchak hai khe chwng tong kebo saimaya, samung bai se nini porichoi wngo. Samung khaidi, jotono no twi dului, chwng bwrwi rok nukhungo nobo aswkno naithok khe twi dulna rwngo. Obo hai kheno rajnoitik ni nukhung nobo chwng kwrak khlaiwi chwng twi dulna bagwi jotono no ang kobogo. Tai bwskango chwng norokno ang joto bukhuk songno ma koyo. Hambai mario tam hwnkhe le joto meeting misil wngkha hwnkhe ah jaga bukhuk songno bisi bwskang bwskang naithotok khe kanmung chumung bai Tiprajwk hwnwi porichoi riwi, jati no porichoi riwi, nijini kanmung chumung bai khai meeting misilo bachawi, samungo yapri khlaiwi dopha, jat tai dophani bagwi samung khai tongmani bagwi ani bukhuk songno ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai tai chobani se bai apharo aswk kok sayawi o chini 3 bosor kamani, bisik tam kamani Tipra Motha achaimani salo chwng jotono no ang ani paiphlaiya hamjakma tai chobani chibai bwskango bisik tamo se chwng bwswk mankha, bisik bao bwswk bo manno, abo norok bwkhao songwi tongdi, bwkhao wawi tongdi, khajani takhuk tei bukhuk song aswk jora twi kok sawi no jotono no haino hai paiphlaiya paiphlaiya hamjakma chibai aphre ani kok sama oro mwthaka Tipra Motha, TWF, YTF, TCF, TISF joto.